Moni ndine Jackie. Uyu ndi Nozaki Kosuke. Anali ochokera ku Japan. Nozaki anali businessman. Iyeyo kumene amachokera makolo ake ankapanga ma business tosiyana-siyana ting'ono. Anali azibale ake so azichimwene ake. Koma iyeyo anali olimbikira kwambiri. Makondo yambana ndi abale ake. Koma anazafika size atangokula pang'ono. Anapeza kuti iye anayamba kupanga business jamwa mtundu wina abambo ake atamwalira. Anayamba kukongoza anthu ndalama. Koma kukongoza anthu ndalama kwake kwakatapira. Nde ukatapira wake analovuda kwambiri ndi anthu amambwezera ndalama sanka. Koma anapeza kuti wayamba kulemera nazo. Nthawi imeneyoyo ku Japan kunalibe malamulo eni okhudza anthu opanga katapira. Nde amangoyika malamulo ake osadziwika bwino nkumapanga ndalama. Kenako anayamba kutsegula mashopu, ma liquor store. Anatsegula mashopu ambirimbiri, nkuyamba kugula manyumba, kugula malo, nkumanga manyumba. Anapeza kuti analemera kwambiri. Ku Japan kwawoko anali munthu anali billionaire. Chimene iye amakonda ndi azimayi. Nthawi zonse mtima wake unali pa azimayi. Analibe nazo ntchito kazogula magalimoto odula kachani iyeyo koma azimayi. Nthawi zonse amanyamuka lupita kuyenda kuja amayika ndalama mu envelope. Akayika ndalama mu envelope uja akangoyang'ana mtsikana akangona mtsikana okongola angomuwuza kuti ndi okongola iko ndalama izi. Mangogawa ndalama choncho kwa azimayi. Mpaka anapeza kuti walemba buku lotchuka kwambiri lomwe analemba ku Japan kwawoko. Mbukumo anafotokoza kuti anakhala ndi azimayi 4000 ndipo amakhala kumalipira ndalama zambirimbiri. Ndalama zokwana 16 million US dollars zongopatsa kwa atsikana. Nde analembaso buku lina loti munthu ngatani kuti uzipeza tatsikana tatsikana tokongola kwambiri. Zopanda pake zokha malemba makhanga taswana zochuchita ndalama zake. Analibe ana, anakwatira kawiri mabanja okutha koma sanaberekane ana ndi azimayi akewo. Ndi anapezeka kuti mu 2018 anakumana ndi mtsikana wina. Mtsikana wake dzina lake Saki Sudo. Nthawi imeneyi Nozaki anali ali ndi zaka 77. Saki Sudo anali ndi zaka 22 mu 2018. Ndipo anachitolembera buku kufotokoza amene anakumanana naye mtsikana amene akuti anakumana naye ku airport akuyenda zake mtsikanayo. Nozaki aja kumuona atamusirira kupita kugwa dala kudzigwetsa dala ngati apunthwa. Iye pothamanga kuti awadzutse basi kuyamba kumufunsa namba yake pamenepo. Ndi kuyamene anayambira kuyankhulana naye. Kenako ite ku lunch ite tikadye tikatani. Kenako mosakhalitsa kuyamba naye chibwezi. Tsono Saki anali mtsikana oti analo ofatsa samayankhula. Analibe anzake. Zochitika zake zinali basi chiyenda yekha. Anamaliza skulu sipanatenge nthawi. Amasozi oti anali kukonda ndalama kwambiri. Anapeza chibwezi cha ndalama kwambiri koma mwamuna uja anamusiya fa kuti amamukakamira kwambiri plus kukonda ndalama kwake kumamudabwisa mwamuna. Kenako anapezeka kuti fa chofunisisa ndalama anayamba kukulisa zithunzi za maliseche mpaka anapanga filimu ya za maliseche zosadziwika bwino zosakhala bwino eti. Ndi mmene analili wa desperate ofuna ndalama kwambiri. Ndi apa anapezeka kuti wakumana ndi amadala aja Nozaki. Atakumana ndi Nozaki nkuyamba nawo chibwezi sipanatenge nthawi panangokuti miyezi yochepa anakwatirana naye Nozaki uja. Nozaki kuntenga Saki uja kukakhala naye kunyumba. Ali kunyumba Nozaki aja anali ndi galu amene amankonda kwambiri, galu wa pamtima. Kulikonse paliponse aliyense amadziwa kuti Nozaki ndi galu wake amankonda kwambiri. Nde atangokwatirana choncho patatha miyezi 3 galu uja anapezeka kuti wangoyamba kusanza zosadziwika bwino. Kusanza kenako galu uja kungofa mosadziwika bwino. Anthu ndi Nozaki anakhumudwa kwambiri kuti galu wake wangofa mosadziwika bwino asanadwale. Nde Nozaki ndi billionaire wakeyo anapanga chiganizo chonena kuti ampangire galu wakeyo maliro eni. Nde anakonza kunena kuti akhala ndi mwambo waukulu wa maliro a galu wakeyo. Nde anala kupanga maplani panatha 3 weeks akadapanga be maplani a maliro a galu wakeyo. Kenako kunapeza kuti kunayimbidwa phone ku polisi kunena kuti ndi ku chipatala ambulance kunena kuti kwachitika ngozi kunyumba kwa Nozaki. Apolisi ndi ambulance anabwera anampeza Nozaki ali kuchipinda kwake wangogona ali maliseke wangogona potero koma wafa. Nde anamtenga atamuyeza anapeza kunena kuti inali ngati poisoning koma anagwisa ntchito ma drugs ambiri kwambiri amene anamupha. Nde ma drug ake amene anapeza kuti wamwa anali oti oyenera munthu kudzibaya ndi injection. Ndi anamuyang'ana paliponse thupi lake anapeza kuti palibe pena paliponse pamene pakusonyeza kuti munthu wazibaya. Komanso anadabwa kuti iyeyu amwa bwanji mankhwala ngati amene fa mmodzi mwa mabuku ake analemba kuti satenga ma drugs ena aliwonse samwa mankhwala ena aliwonse amazisamalira kwambiri. Ndi apolisi anadabwa kwambiri. Kunyumba tsiku limene lolo kunali cleaner ndi mkazi wakeyo Saki. Anayang'ana ma CCTV koma panapezeka kuti
Saki anali nyumba siku lonse ndi amuna akewo. Anamufunsa Kilina ananena kuti anatuluka panja kwa kanthawi, anali mu garden, kenako analowanso nyumba, anakhala pansi, koma anamva phokoso ngati munthu akuphupha kuchipinda. Kuchokera kuchipinda kwa Nozaki anampempha mkazi wake kuti apite akaone, koma Saki anakana kupita. Anakhala ndithu nthawi mwina ma hours, kenako ataona kulizi pamene ananyamuka kupita kukayang'ana. Anthu amankayikira Saki uja kuti chilipo kungokwatirana miyezi 3 nthawi yomweyo munthu wamwalira kale. Ndeko mwambo wa maliro Saki analibe nazo ntchito, amasewera magemu ake pa foni, basa mangonjoya basa oneka kuti akusangalala kwambiri imene akuonekera apapamo ndi Saki weniyo kumaliro kwena anamujambula mmene amapangira akungonjoya choncho. Ndi anthu amankayikira kuti uyuyu kalipo kamene wampanga ndani, wampanga Nozaki, afuna ndalama zake. Koma wiru ya Nozaki analemba kuti chuma chake chipita ku city imene amakhala kumene nthawi imeneyo, chifukwa choti analibe ana. Koma chifukwa chonena kuti analoti wankwatira Sakiyo, Saki amayenera kutengabe chumacho, hafu ya chuma chake. And chuma chake nthawi imeneyo chinali choti pounds chimakwana 8.6 million pounds. Nde Saki amayenera kutenga 4.3 million pounds. Ndi anthu anayamba kumadabwa kuti izi sizinaende bwinobwino kalipo Sakiyo, koma panalibe umboni. Anthu anaona kuti munthu uyu watenga poison, and anamuyeza tsitsi. Mutsitsi matha kuona kunena kuti ngati munthu waumwa madrug, kuyeza tsitsi limatha kusonyeza kuti anayamba madrug yoliti. Kana anayamba chaka chatha kaya miyezi 3 yapitayo, koma atamucheka Saki tsitsi lake anapeza kuti inali tsiku lomwelo sikuti amagwisa ntchito madrugs, zinasonyeza kuti munthu wachita kumumwetsa madrug yo. Sipanakhalitsa atangoyika maliro, Saki akuti anapanga meeting ya makampani onse, koma meeting iyo anadzira nako yekha, sanayitanekonso munthu wina aliyense. Ndipo pa meeting ipo anazisankha kuti iyeyo wasanduka president wa makampani onse, ndipo anazipasa salary ya pachaka kuti azilandira $1.4 million, komanso azilandira bonus pachaka ya 400,000. Masungopanga zoti atenge ndalama zonse. Aliyense amaganiza kuti muyuyu anabwera kudzambera Nozaki ndalama, ndipo anampanga china chake Nozaki, koma panalibe amene anali ndi umboni. Saki uja anakhala kuyamba mapanga maplano kuti angotenga ndalama zonse zija asamuke. Ndi dziko lomwe amafuna kupita ndi ku Dubai, chifukwa choti ukapita ku Dubai ndi dziko lonena kuti ukakhala ndi milandu Dubai simakutumiza kuti ubwerere kaya kwanu kapena kumene kuli milanduko imakana. Nde anamuona kuti wamba panga maplano kupita ku Dubai. Nozaki anamwalira 2018 mpaka na inafika 2021 mpamene anamuona kuti wamba kupanga maplano kuti achoke. Nde apolisi atalandira uthenga onena kuti Saki akupanga plan yothawa yoti apite ku Dubai, anapanga freeze ndalama zonse ku banki zonse za company kuti asazitani asati kuzigwiranso. Nkumuzengano milandu yokupha. 2021 ananyamuka anakamugwira. Umboni wake umene wo anali nawo anayangana ma phone records yake Sakiwo, anapeza kuti Saki uja anali masiku otsatira oyandikira nthawi yomwe Nozaki anafa. Saki anali kuyangana pa internet kunena kuti ndi njira zanji zomwe munthu ungamuphe koma kuti imfa yake ioneke ngati kuti amadwala. Komanso amayangana munthu ogulisa madrug, komanso anapezeka kuti kunali munthu mbali imeneyo amene amagulitsa madrug amene anamwa. Nozaki munthuyo anasonyeza kuti anali malo amodzi anakakumana naye Saki ndi anagwisa ntchito umboni umenewo kumumangira Saki. Masaki anakana mulandu wanali sinampase wina aliyese poison kapena madrug onena kuti atani kunena kuti afe. Nde mulandu mpaka pano sukudziwika kuti uli pati, koma anamugwira sangathenso kutuluka mdzikomo. Anakhangata muchingira njira zonse zotulukira, komanso ndalama anazipanga freeze kuti asazigwire ndalama zijaya, basi kumutsekera njira ina iliyonse kuti angathawe kufikira apeze umboni onena kuti iye anapanga chiwembu chimene chocho. Ndi imene inatchuka kwambiri 2021 zinachitika ku Japan, koma ndi nkhani yoti inadziwika dziko lonse ya Nozaki, mzibambo okonda azimayi kwambiri ozinenerera mpaka na kulemba mabuku amene ungapezera atsikana okongola kwambiri kugwisa ntchito ndalama. Koma anapezeka kuti atsikana omwewo, mmodzi mwa atsikana omwewo akuganiziridwa kuti ndi amene anamuchotsa moyo. Komanso umboni wina ndionena kuti anthu angapo anabwera kuzanena kuti Nozaki analata sintha maganizo. Panali patatha miyezi 3 ananena kuti ine mtsikana uyu wamba ndibowa sindikumufunanso. Nde anawuza ena ake kuti ndofuna kuti mubwere muzamuzo kuti atuluke nyumba mwanga muno, banja latha sindikumufuna. Anatapeza chibwezi china ndi amafuna athetse ukwati amthamangise akwatire mtsikana wina. Nde kuoneka ngati kuti Saki anaza itolera nsanga kuti munthu afuna kundithamangisa, akandithamangisa nde kuti sindijapo. Nde njira yake yomwe anagwisa ntchito ndiyo ngomutani yongomudula moyo. Chimene china chinchopsa kwambiri. Mwana wang'ono ngati amene anali zaka 22 koma ukonda ndalama, komanso nawonso Nozaki kaya iziwa nyimbo yake tingoti ikhale makwatira wanuwa makwatira nawo chimphona achimwene. Nde imene ndi nkhani ya Nozaki ndi Saki. Zikomo kwambiri.